Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv yuav los hais txog tus kab mob siab thiab tus tshuaj kho tus kab mob siab ntawm no. Tam sim no qhov nej pom ntawm no ces yog tib neeg lub siab na. Thaum tsis tau mob ces zoo li qhov saum toj no na. Thaum mob loj tuaj lawm ces zoo li cov qab no. Tus kab mob siab no nws mob los kis los ntawm tib neeg, tus neeg mob rau cov tsis mob los yog nej haus dej haus npias, haus cawv na. Cov tib neeg haus cawv ntau ces yuav mob tus kab mob no. Li ntawd ces hnub no kuv yuav los qhia mas txog nej tus tshuaj faj tas thiab kho tus kab mob siab ntawm no. Nej twb muab lawm no los ho mus muab coj los rhaub haus, ces yuav pab tau rau nej. Yog leej twg tsis tau mob no los haus rau kom faj tas nej tus kab mob no. Tus kab mob no yog ib tug kab mob phom sij tshaj plaws li. Tus tshuaj thwv ib ntawm no ces hu tias tshuaj hmab pos no na, hmab pos lwm no na. Lus Nyab Laj hu tias kas nkai leo no na. Nej saib na, nws zoo li no. Nws zoo nkaus li cov txiv pos lwm uas nyob ntawm tej hav khaub na, tiam sis nws ho ua hmab zoo li no na, cab hmab ntev ntev na. Nws tua pos na. Cov nplooj ces me me zoo nkaus li nplooj lwm na. Nws cab hmab. Thaum nws txi txiv ces nws cov txiv zoo nkaus txiv pos lwm thiab, tiam sis lub txiv me me na. Tus no ces muaj ob yam na, ib yam ces tsis cab hmab na, kuj zoo nkaus no tab sis tsis cab hmab, yam ntawd ces tsis yog, yam cab hmab li no thiaj yog cov tseem ceeb na. Tus tshuaj no zoo tshaj plaws rau nej tus kab mob siab na, muab rhaub haus, muab coj los ziab qhuav los yog cia li rhaub haus nyoos li no, muab cov nplooj thiab cov kas no rhaub haus, ces yuav kho tau nej tus kab mob siab zoo na. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws na. Tsob tshuaj thwv ob ntawm no thiab yog tsob tshuaj qe kooj no, vim tias nws sab qab nplooj no muaj ib co txiv thiab cov paj dawb vog zoo li qe kooj no na. Tsob tshuaj no nyob ntawm tej qub teb, tej hav nroj hav tsuag los yeej muaj na. Toj siab siab ces txij hauv caug tej xwb na. Tsob no lus Nyab Laj hu tias kais kav kiam no na. Nej saib na, nws zoo no na, tsis yog cov tshuaj tsaug zog tuaj pos ib, cov no mas tsis tuaj pos na. Nej saib tseeb tseeb nej mus muab thiaj yog na. Nej kuj muab coj los rhaub haus ib yam nkaus li, rhaub haus nyoos los yog muab ziab qhuav los yeej tau ib yam na. Nej rho loj xov cag los muab coj los tsuav ziab qhuav, ces nej haus yuav ua rau nej tus mob zoo. Cov tsis tau mob es haus cawv haus dej haus npias ntau lawm, nej muab coj los rhaub haus ces yuav ua rau nej tsis raug tus mob ntawd. Ob tug tshuaj ntawm no ces yog ob tug tshuaj zoo tshaj plaws kho tus kab mob siab na. Nej saib kom tseeb tseeb, yog cov zoo li no na. Thaum nej muab ziab qhuav lawm ces zoo li no na. Nej muab ziab qhuav li no ces nej rhaub thiaj tau ntev thiab nej thiaj tseg tau ntev na. Tshuav ib yam thiab tiam sis cov ntawd yog cov hmab na, nyob pem hav zoov, kuv tsis muaj sij hawm mus ces kuv qhia ob tug no rau nej ua ntej. Tus xav paub ces ho sau ntawv rau nram qab, es muaj sij hawm kuv mam ho qhia nej ntxiv na.